ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري وجمعنا به بكل أطوارنا وعلى آله وصحبه يا نور. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Alhamdulillah, kita panjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana malam hari ini mengumpulkan kita lagi untuk mengingat Allah, karena Allah dikumpulkan kita untuk mengingat Allah, karena Allah di jalan Allah Subhanahu wa taala atas jalur rentetan sanad kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan karena kita mengingat Allah, mengkaji ilmu yang berhubungan dengan Allah, mudah-mudahan hati kita terhubung Allah Subhanahu wa taala. Nikmat terbesar daripada seorang hamba yaitu dua. Ada yang dinamakan dengan nikmatul ijad dan nikmatul imdad. Nikmatul ijad itu cocok kita masukkan dalam pembahasan kita yang semalam itu, yaitu pembahasan masalah kidam. Ijad, Allah Ta'ala menjadikan kita alhamdulillah menjadi manusia. Asalnya kita kedada tanpa kita pinta, lalu Allah berkehendak menjadikan kita manusia. Bahkan kada manusia aja, khairul ummah siapa? Umat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu pelajaran yang telah lalu. Kidamnya Allah itu membawa kita supaya mengamalkan selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Harus setiap hari. Itu amalan kidam yang sudah kita bahas semalam. Untung kada dijadikan Allah Ta'ala kita samut. Ya kalau biblah, untung kada dijadikan kita napa binatang. Tapi Allah dengan kehendaknya menjadikan yang kededa, lalu ada. Siapa yang dijadikan asalnya kededa jadi ada? Ya kita. Lalu jadikannya makhluk, jadikannya manusia. Yang paling pantas itu adalah kita selalu bersyukur kepada Allah. Batu pulang diberi Allah Ta'ala agama Islam pulang. Batu pulang dijadikan umat Sayyidina Muhammad tadihan. Batu pulang nikmat-nikmat terbesar oleh Allah Subhanahu wa ta'ala yang lainnya. Kau menuntut ilmu kan, kau hati kita cinta kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muntung kita kau berselawat kepada Sayyidina Muhammad, kita kau kenal dengan Sayyidina Muhammad. Itu pembahasan kita yang minggu lalu, pembahasan kitab. Lalu nikmat yang kedua, jar ulama itu seberataannya itu asalnya dua nikmat ini. Lalu kena bercabang daripada dua nikmat ini, nikmat-nikmat yang lain. Nikmat yang kedua yaitu nikmatul imdad. Setelah nikmatul ijad itu amalannya kidam, lalu kita bersyukur kepada Allah. Lalu nikmatul imdad itu yang paling pantas. Nikmatul imdad itu adalah pembahasan kita malam hari ini, yaitu sifat baqa. Apa garang sifat baqa ini? Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Baqaun artinya kekal, maka mustahil dihubungi adam. Dalilnya firman Allah Subhanahu wa ta'ala, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Artinya kekal dat Tuhanmu yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Kada mungkin nikmatul imdad, nikmat pertolongan manusia ini, seandainya Allah Ta'ala itu kada kekal, maka pertolongan kita daripada mulai diciptakannya makhluk sampai hari kiamat kena, amunnya Allah Ta'ala itu kada kekal, maka pertolongannya itu tersandat-sandat. Kada mungkin, maka hancur manusia itu, maka hancur makhluk. Jadi setiap makhluk itu masih ada memerlukan yang namanya baqa. Baqa ini napa? Baqa ini yaitu kekal. Kekal ini selalu memberikan nikmatul imdad terhadap makhluk Allah. Pertolongan Allah nih pian, namunnya kada pertolongan Allah nang kayak panak bergerak.
Seandainya kada kekal nih lah, stop setumat jen. Allah Taala kada memberikan imdad. Kenapa? Karena kada kekal, hancur binasa. Ini nah, tuh langit tuh namanya kada pertolongan Allah Taala. Kawa di atas itu bisa hancur. Bumi, seluruh makhluk Allah per detik perlu pertolongan Allah, yang dinamakan itu adalah ni'matul imdad. Nah, baqaun, ni'matul imdad ini perlu baqa, dan hanya satu yang baqa, yang kekal. Nah, padahal tadi wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram, kullu syai'in halikun illa wajhah. Setiap seberataan itu akan hancur, kecuali satu yang kada hancur, yaitu Allah. Nah, lalu pembahasan masalah baqa ini, kekal ini, jadi biplah dulu tuh ada ulama, salah satunya Imam Suyuti. Oh, ternyata ada makhluk yang dikekalkan oleh Allah. Apakah ini kekekalannya sama seperti kekekalan Allah? Nah, ini harus kita bahas. Nya ada 8. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, dan jadi hamba Allah yang salehah insyaallah. Baqaun, kekal, jar Imam Suyuti ada 8 makhluk itu yang kekal juga. Samaniyatun hukmul baqai ya'ummuha minal khalqi. Napa jar? Wal baquna fihi yazil adam. Napa yang pertama? Hiyal arsyu. Arsy itu kekal. Kena bingung ini kekal kayak apa nih? Ini maka Allah Taala kekal, arsy kekal juga lah. Yang pertama apa tadi? Hiyal arsyu wal kursiyyu. Kursi itu kekal. Narun, jannatun, surga neraka itu kekal. Apalagi? Ajbun danab. Ya, ajbun danab tuh halus aja. Manusia tuh amunnya hancur, ajbun danab yang ada di nih, ada yang di ekor kita nih, tuh halus bener. Apa ngarannya bahasa kita? Sulbi. Ini di sini nih. Itu kada mau hancur, biar pian bakar, pian catok, pian pakai stom kah, pakai apa kah, pakai di kada mau hancur itu. Nah, apa pulang? Arwahun kadal lauhu wal qalam. Lauh wal qalam. Jadi ada 8, arsy, kursi, napa pulang? Yang kekal nih, neraka, surga, napa tadi lagi? Ajbun, ruh, qalam, pena, yang terakhir yaitu lauhil mahfuz. Nah, yang 8 ini kekal. Oh, lalu nang kayak apa pembahasan kita malam hari ini? Maka Allah Ta'ala aja yang kekal jar. Kullu syai'in halikun illa wajhah. Itu kenapa? Nah, jadi baqa ini ada 2 makna. Makna yang pertama yaitu baqa zamani. Yang kedua baqa hakiki. Baqa hakiki yaitu baqanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang asal bujur-bujur baqa, yang kekal itu hanya Allah. Lalu yang zamani ini yang kayak apa? Yang zamani ini amunnya kita hendak menyambat yang 8 tadi kekal, maka adanya terus menerus. Dan kayak itu aja sudah. Yang 8 tadi, kenapa di dalam Al-Quran? Dalilnya nih bahwasanya surga itu kekal. Kena dalilnya dulu. Adanya selama-lamanya atau adanya terus menerus. Yang namanya adanya itu terus menerus terserah yang menghendaki aja. Amunnya yang menghendakinya habis. Artinya apa? Kekekalannya itu dihendaki oleh Allah. Itu ngarannya zamani. Makanya jangan sampai ma'arti baqa, jangan Allah Ta'ala bersifat baqa, Allah Ta'ala itu ada terus menerus. Jangan. Kenapa? Karena itu kena berhubung lawan waktu. Terkait dengan waktu, Allah Ta'ala itu adanya sebelum adanya waktu. Sedangkan waktu itu adalah makhluk. Contoh, nggak ada diberi contoh nih ngalih. Ini misalnya lampu menyala terus ya.
Terserah ulun amunnya ulun yang ampun rumah, ulun mati ya minyak. Lampu ini menyala terus ya, emang menyala terus. Kenapa? Belum ulun mati. Nah, kayak itu aja sudah. Misal, Allahumma sholli ala sayyidina, apa misalnya Allah. Sehat terus. Diberi sehat kesehatan terus. Inya yang menghendaki, siapa yang menghendaki? Yang menghendaki inya sehat terus tuh Allah, atau nang ini sudah yang garing, orang garing, emangnya tuh jar garing terus jar. Kalau kakari garing jar, iya jar, aku nih bawa obat kemana-mana aja sudah, kada mau ampih juga. Kadanya masalah obatnya, pang ada yang menghendakinya garing masih. Kan kayak itu aja sudah, paham ya kalau lah. Nah, itu ngarannya. Ini kita kembalikan yang 8 nikung tadi, yang 8 yang dikekalkan oleh Allah. Maksudnya apa? Adanya terus menerus selama dikehendaki oleh yang menciptakan. Nah, kayak itu aja sudah. Itu kan dicocok lawan Allah. Jangan kena disambat Allah Ta'ala ada terus menerus. Jangan, kenapa? Pasti ini adanya pun asalnya kadada. Lalu diadakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, makanya disebut juga itu bako, tapi bakonya apa tadi? Bako zamani. La ilaha illallah. Itu yang pertama lah. Nah, lalu bako hakiki, amunnya bako hakiki itu khusus gasan Allah, kekekalannya itu kada lawan di apa tuh? Nah, kada dimulai dengan sesuatu, kada dikehendaki oleh sesuatu, adanya sorangan. Bahkan apa kekal Allah itu maksudnya mustahil ada akhirnya. Nah, itu aja sudah. Mustahil ada akhirnya. Amunnya Habib Utsman sini apa? Mustahil dihubungi Adam. Artinya kada mungkin sidin itu berhubungan muttasil atau ada hubungan dengan yang namanya kadada. Nah, itu aja. Ya, itu paham ya kalau lah maksud ulun tadi itu. Nah, itu ada perbedaan antara kekalnya makhluk dengan kekalnya Allah, yaitu khalik. Amunnya kekalnya Allah tadi dinamakan dengan bako hakiki. Amunnya kekalnya makhluk yang 8 tadi, kekalnya yang makhluk yang 8 tadi itu dinamakan dengan bako zamani. Amunnya Allah berkehendak napa dalam Al-Quran, Ustaz? Wa ammal ladzina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damatis samawati wal ard. Napa imbahnya? Illa ma syaa rabbuk. Bujur pang surga itu kekal. Napa jar? No, wa ammal ladzina su'idu. Mudah-mudahan kita berataan masuk ke dalam surganya Allah, berataanlah. Ada contohnya yang neraka, kadang mencontohkan yang neraka. Kita contohnya yang surga aja sudah. Ya mudah-mudahan kita dengan berkat dzurriyyat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita alhamdulillah hadir di samping kita dzurriyyatnya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana berkat beliau kita memahami nangka ini. Berkat pedatuan sidin kita memahami nangka ini. Ya mudah-mudahan kita terkumpul dengan beliau di dunia, terkumpul di akhirat insyaallah bersama dengan datu beliau Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napajar wa ammal ladzina su'idu, dan mereka-mereka yang diselamatkan oleh Allah. Napajar fa fil jannati khalidina fiha. Kekal mereka di dalam surga. Berarti surga itu kekal. Tapi ingatakan kekekalannya itu dihendaki oleh Allah. Nah, pajar madamatis samawati wal ard apa illa ma syaa rabbuk, kecuali Allah Ta'ala kena menghendakinya kadada. Apaan ghairu majdud. Dan itu adalah pemberian Allah yang terus menerus. Nah, terus menerus. Kalau Allah kada putus-putus. Tapi pian tahulah nikmat surga tuh biklah berganti-ganti pian nih makan apel misalnya, tak makan apel sekali gigit tak makan apel. Makanya mana dalam surga tuh pian tak makan ngololah. Rasanya luar biasa. Makan lagi sekali 70 kali lipat nyamannya pada yang pemulaan. Nah, ngarannya itu apa? Nah, kekalnya itu pun ada zamani. Ini manusia nih, contohnya manusia aja nah. Kita nih kenapa? Kita ini baharu kalau lah fana tuh ada dua. Kebalikan daripada bako fana tuh ada dua. Fana yang dilihat oleh indera.
Ini misalnya nih, HP ini ulun hampas, ulun hampas, hancur, kelihatan hancurnya. Nah itu fana yang pertama. Ada fana yang kedua, memerlukan akal. Asalnya ada, lalu kedada, itu fana ngarannya. Tapi mana bentuknya jar? Kada kelihatan. Contohnya apa? Nih, karena manusia ini makhluk memerlukan zamani, hari semalam sama lah hari inilah. Hari semalam. Yang mana yang semalam tuh? Jangankan yang semalam, yang sedetik sebelum ulun bepandir nih. Ya? Asalnya ada kalau lah, lalu hilang aja sudah. Kan ada lagi sudah sedetik. Sedetik sebelum ulun pandir, sedetik sebelum ulun pandir nih asalnya ada, lalu kan ada ya sudah. Kenapa? Karena sudah ulun lewati. Kenapa garang? Karena inya tersampuk lawan zaman. Amunnya tersampuk lawan zaman, maka itu dinamakan dengan fana. Mustahil Allah Ta'ala fana. Allah Ta'ala itu baqaun, kekal. Kan sampai di situ pahamnya kalau sudah masalah baqa. Baqanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kekekalannya Allah itu membantu hamba dalam masalah ni'matul imdad. Seandainya pertolongan Allah kada didasari dengan kekekalannya Allah, maka manusia dan alam semesta itu akan hancur binasa. Ngantuk setumat jin, Allah Ta'ala itulah kada kekal. Ngantuk setumat aja jin, misalnya tak ngantuk pian itulah tahan kayak ini nama nahan nih, tahan sejam dulu mengantuk. Napa kabar? Tegugur mengantuk, tegugur ya. Itu kada mungkin, itu mustahil bagi Allah. Nah lalu ini di sini Habib Utsman Batawi maka Jarsidin. Nah, amun sudah tahu nangka itu bahwasanya Allah Ta'ala aja yang maha kekal, sekalipun ada hamba Allah yang dikekalkan oleh Allah, maka patut bagi mukmin mu'taqid. Ini bagi mukmin, bagi orang yang beriman kepada Allah, yang mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Mukmin yang mu'taqid bahwa ia ingat bahwa ia akan mati. Itu aja jin. Makhluk ada yang hidup selawasan lah. Ini menunjukkan Jasidin apa? Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia ingat bahwa ia akan mati. Dinyatakan zikrul maut itu mengingatkan kita kepada dua perkara. Ingat kepada mati itu mengingatkan kita kepada dua perkara. Perkara yang pertama yaitu jangan lagi sudah kita membuang-buang waktu kita. Kayak Habibnya Umar apa gawian Sidin aja lah. Sidin Han nangka ini sudah contoh gasan kita berataan. Sidin nangka ini kawah hadir. Nah, mudah-mudahan beliau diberikan kesehatan panjang umur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amunnya kita sudah ingat hendak mengamalkan bahwasanya yakin yang kekal itu hanya Allah, lalu kita itu binasa, maka jar Imam Habib Utsman Batawi, ayo pang ingat bahwasanya kita ini pacangan mati. Kenapa? Karena kita itu kada kekal. Ingat akan dua, jangan lagi sudah sudah belajar sifat pokok, amalannya napa? Ayo sudah jangan lagi dibuang-buang waktu yang kada karuan. Jangan dibuang-buang lagi waktu lawan yang kada karuan-karuan. Kenapa garang kita persiapkan? Nah, makna yang kedua pulang napa? Mempersiapkan ketika kita hendak sakaratul maut dan setelah mati. Makna yang pertama, jangan dibuang-buang lagi sudah waktu kita. Itu amunnya orang melahirkan daripada zikrul maut. Orang tuh ingat lawan mati, inya pasti napa sudah? Kada hendak lagi buang-buang waktunya. Amun sudah kada hendak buang-buang waktu pang, inya olah lagi, inya mempersiapkan napa garang yang gasan sakaratul maut lawan apa yang setelah inya meninggal dunia kena. Dua, ilmu lawan ibadah. Amunnya orang ketujuh hadir majelis ilmu kawainya, ada juga orang yang ada juga orang ingat lawan mati. Lalu inya napa? Yang pertama tadi napa? Yang pertama tadi napa? Kada membuang-buang waktu. Bujur pangnya kada membuang-buang waktu. Tapi kada digunakan gagasan di akhirat.
Kada mau juga jadi dua makna dzikrul maut ini, orang mengingat mati ini harus dua. Kada membuang-buang waktu lagi, gasan apa garangnya kadang buang-buang waktu nih. Gasan beribadah kepada Allah, mempersiapkan supaya nyaman mati dalam keadaan husnul khatimah, dan inya sugih kena di dalam kubur, dan inya nyaman kena hendak masuk ke dalam syurganya Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, itu tah dzikrul maut. No, imbahnya pangamun sudah nangka itu napa? Yang dua buting ini nah, yang dua buting. Ini belajar tauhid nih kayak ini pian harus menggunakan otak. Ya. Nih imbah yang dua tadi nah, sudah kita kada membuang waktu kita kada, membuang-buang waktu kita kada sudah. Imbah tukang kita mempersiapkan pulang nih gesan kita sakaratul maut kena supaya nyaman, sakaratul maut kita husnul khotimah, imbah tu pulang supaya nyaman, imbahnya kena meninggal dunia bakar rahmat matinya kena toh. Hidupnya bal ahyaun 'inda rabbihim yurzaqun. Harus inya persiapkan mulai inya lagi hidup. Kada mau amannya kada dipersiapkan mulai hidup. Ayo jangan dibuang-buang lagi sudah waktu kita. Dunia mau apa gasan akhiratnya? Gasan akhiratnya mau apa? Kenapa? Karena kita ini kada kekal pasti. Kenapa di dalam Al-Qur'an? Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu. Katakan wahai Muhammad, itu nabubuhannya bukah takutanan pada napa pada mati. Fa innahu mulaqikum, tapi pasti kenanya mendapati mati. Percaya kada dalam Al-Qur'an? Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Pasti kamu mendapati jalan Allah Ta'ala. Biar ikan buka kemana? Buka sampai ke atas langit tetap juamannya sudah. Idza jaa ajaluhum idza la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Per detik ini sudah hari ini tanggal ini. Ya, tapi mudah-mudahan dengan berkat kita belajar sifat baqo ini, dan mudah-mudahan dengan berkat majelis ta'lim, dengan berkat taib, dan dengan berkat para kekasih-kekasihnya Allah, kita dipermudahkan kita dalam mati dalam keadaan husnul khatimah, dan dinyamanakan ketika sakaratul maut, dan mudah-mudahan kita mati berataan, mati dalam bekar rahmat berataan. Nah, doa lawan Allah itu jangan malang-alang. Ya Allah Ta'ala maha sugih. Doa malang-alang mudahan ulun mati anu jar. Mati bakar rahmat sudah selesai habis. Selamat dunia akhirat, masuk surga bighairi hisab lawan Sayyidina Muhammad ya lebih lah. Kita doakan non Habib. Mudahan masuk surga aja. Masuk surga aja bersama Sayyidina Muhammad. Kenapa pulang bighairi hisab? Nah, mudahan qabul, mudahan Allah insyaallah lah. Nah, lalu yang dua tadi yang melahirkan. Nah, makanya situ bebuhan para ahlillah, mereka paham apa yang dinamakan dengan khauf. Nah, di sini kena timbul maqam khaufullah. Takutan terus lawan Allah. Takutan ini pun jar ulama melahirkan 3 perkara. Takutan rasa takut ini nah yang sudah timbul dari apa tadi, timbul daripada ingat mati, lalu inya kada membuang-buang waktu lagi, inya mempersiapkan, lalu timbul inya rasa khauf. Yang pertama, khauf itu kena akan menimbulkan tarkul maksiyah. Inya kada hendak lagi sudah berbuat maksiat. Kenapa? Inya takutan. Paham lah. Maka jar Imam Al-Hasan Al-Basri, afdalul a'mal tarkul maksiyah. Paling pian tulah kawa aja mun pian karasi sembahyang tu 1000 rakaat kawa, tapi pian kawalah mengarasi ketika pian hendak berbuat maksiat kepada Allah. Ngalih benar kalau lah. Makanya orang itu yang paling afdal jar ulama, paling afdal amal tarkul maksiyah. Kawa inya itu meninggalkan maksiat secara zahir dan secara batin. Pun maksiat itu ada 2 kalau jar ulun. Semalam tuh ada yang secara zahir, ada yang secara batin. Secara zahir tuh nyaman aja kita. Tak, misalnya ada kuitan, ada peguruan, ada kawan, ada dingsanak. Wah,
Nah, menyambat ngapa tuh jar singgah di warung-warung nang kada bagus jar. Sudah kalau contohakan supaya ingat pulang bahasa. Menyambati orang itu zahirnya ja. Kenapa garang? Karena ada hamba Allah yang lain. Oh, sekalinya bipai imbah masuk ke kamar, buka HP, menyeraput bebinian dia jadi hatinya kan merasa lebih baik pada orang tuh. Itu batin tuh lebih kuat, lebih hebat tuh. Menyambati orang mau apa tuh jar kau tujuh main bebinian jar bayinya pang di HP itu napa mbah masuk ke kamar sorangan nah haur HP aja dilihat melihat napa melihat pele melihat bebinian itu pang sama ya juga munafik ngarannya. Nah tapi ini tuh mudah-mudahan kita dijaga zahir dan batin itu amunnya hendak datangnya dari maqam khauf kepada Allah. Yang pertama maqam khauf itu akan melahirkan tarkul maksiyah. Tarkul maksiyah, meninggalkan maksiat. Yang kedua, inya akan memperbanyak istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala dan memperbanyak taubat kepada Allah. Kenapa garang? Oh, jadinya yang telah lalu aku banyak banget buang-buang waktu kuna dan aku kada tahu jo umurku berapa. Sayang aku sudah lawan umurku nina. Ayo aku sudah memperbanyak baca istighfar dan aku bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya ibarat dalam Al-Qur'an itu bagus benar, innallaha yuhibbut tawwabin, kada menyambat innallaha yuhibbut taibin, kada tawwabin itu orang yang sering bertaubat, kena maksiat bertaubat, kena maksiat bertaubat, orang yang rancak bertaubat itu Allah taala ketujuh lawan ia. Wa yuhibbul mutatahhirin. Maka jar ulama di dalam kitab Fawaidul Mukhtarah itu disebutkan bahwasanya al istighfar bimanzilatil ghusli. Bahwa mu'takid bahwa ia ingat bahwa ia akan mati supaya boleh banyak beristighfar. Tetap beristighfar. Makanya jar ulama al istighfaru bimanzilatil ghusli. Apa maksudnya? Istighfar itu itu gasan orang nih membasuh. Orang dolah pian dolah lagi rigat awak pian kira-kira nyaman lah bertamu lawan orang lah. Pian tuh anak bertamu lawan bos saja jen, bertamu lawan bos, baju rigat, awak bau, kira-kira nyaman lah. Kita hendak berdapat lawan Allah, tuh amunnya hendak mandinya supaya bersih itu istighfar. Hendak berminyak harum lah, berminyak harumnya apa? Wassalatu ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bimanzilatit tib. Nah itu jar ulama tak. Dan salawat kepada Sayyidina Muhammad itu akan meulahinya berharum-haruman. Istighfar tadi membersihi awaknya daripada dosa, lalu membaca salawat kepada Sayyidina Muhammad dan kepada keluarganya Sayyidina Muhammad itu akan menjadi minyak harum inya bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. La ilaha illallah. Bertaubat pada Allah Subhanahu. Yang terakhir tadi tiga, kalau lah khauf itu akan menimbulkan tarkul maksiat. Yang kedua kasratul istighfar, inya akan banyak beristighfar, takut kepada Allah. Yang terakhir inya takutan benar kalau pina yang inya gawi kada diterima oleh Allah. Makanya inya kada mau sombong bipe. Bujur pangnya banyak banyak inya kena istighfar. Bujur pang inya kau meninggalkan maksiat tapi inya takutan kalau pina kada diterima oleh Allah. Itu tingkat yang paling tinggi daripada sifat khauf. Inya takutan kalau pina kada diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita ni kada tahu, ini kita beramal nang kayak ini nah. Tahulah kita diterima oleh Allah. Kita bersalawat tadi bersalawat insyaallah kabul aja di sisi Allah. Kita beristighfar, kita beramal, kita bersedekah, kita bersembahyang, kita berpuasa, tahulah kita diterima Allah kadanya. Itu yang paling diikutani orang yang masuk makam khauf. Inya kau meninggalkan maksiat tadi secara zahir, belum tentu lagi secara batinnya tadi kau meninggalkan La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, bertaubat pada Allah Ta'ala. Nah amunnya sudah orang itu kawan yang kaya itu, sudah kawan yang kaya itu ma'amalakan pulang inya banyak mengingat mati, lalu timbul kena inya meninggalkan maksiat, banyak beristighfar, takutan kalau pina kada diterima, maka jar ulama ahli tasawuf orang tersebut akan diberikan oleh Allah
makom yang dinamakan dengan makom bako. Makom itu ada dua pulangnya, banyak kayaknya terpisah-pisah lah. Makom itu ada dua pulang, ada makom bako, ada makom fana. Amunya kau amalakan yang ini, kina akan masuk ke dalam makom bako. Orang yang sudah masuk ke makan bako, ya seperti orang yang kita hauli pada malam hari ini, yaitu Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri. Mudah-mudahan kita dapat berkah beliau tuh yang di situ Tokoh Sidin. Ini termasuk keguruan kita juga. Kita rancak kumpat lawan Habib Umar tuh. Habib Umar biasanya baca Bukhari. Lalu Habib Umar tuh biasanya membawa murid Sidin. Ulun alhamdulillah umpat juga dahulu tuh. Jadi kita belajar Bukhari lawan Habib Umar. Habib Umar membaca di hadapan Habib Salim Syatiri. Ulun menyaksikan Habib Salim Syatiri itu ibadah, ilmu, ibadah, ilmu, ibadah. Kenapa? Garang inya khaufnya luar biasa, meninggalkan maksiat, lalu inya rancak beristighfar kepada Allah, lalu inya supan kalau benak ada terima, makanya amal terus sampai meninggal dunia pada pisah lawan ilmu. Tanda orang itu masuk ke makom bako, berdahulu inya itu masuk ke makom fana, jar ulama. Merasa kadeda sudah awaknya, merasa kadeda, ya sifat wujud tadi. Ini masuk aja kebertaan nih udah kita nih wujud kidam bako nih lah. Ya. Lalu tepanden nang kayak ini. Dalam kitab itu disebutkan kayak ini. Ma ra'aitu syai'an illa wa ra'aitu Allah ma'ahu. Nah itu sifat baka, itu makom baka. Aku kadang melihat sesuatu kecuali sesuatu itu bersama lawan Allah. Melihat manusia, oh ini ciptaan Allahnya, ingat lawan Allah. Melihat napa tangannya, oh ini ciptaan Allah. Pokoknya di lawan Allah Ta'ala terus tupang. Kenapa jadinya yang ini nih kada kekal, yang ada yang kekal hanya Allah. Nah itu sifat baka. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita nih kalau berpandir aja Bang masalah makam bako, makam fana nih lah. Tapi ya kita mudah-mudahan kita mengisahkan Habib Salim bin Abdullah Asy-Syatiri yang kita hawal malam hari ini ya Allah. Mudah-mudahan yang hadir majelis malam hari ini mudah mendapat berkah daripada Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri. Beliau ini diceritakan bahwasanya suatu hari beliau ini nih yang dua bisi anak nih yang sekolah di pondok pesantren. Suatu hari Khalid itu Sidin sekolah ke Mekah. Ilmu pokoknya ilmu terus. Mama Sidin nih ya, akhirnya ada daripada kerabat Sidin lah dari menagur, kamu ini ilmu aja kada begawi nang kayak apa. Akhirnya malam itu juga termimpi lawan Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Hei, wahai si fulana. Nya Mama Sidin bang dikisahkan situlah dikisahkan tuh Mama Sidin. Hei wahai Hubabah fulana, Ruqayyah, nggak ada salah ngaran Mama Sidin itu. Kenapa? Harusnya ikam himung melihat anak ikam itunya fokus kepada ilmu aja. Ilmu. Makanya Sidin, ikam kada ingat kah? Dulu pernah dibisyarahkan oleh laki ikam, oleh abahnya napa? Inya kena akan menjadi sultanul ilm, inya kena akan menjadi rajanya ilmu. Nah, imbah bertamu lawan Sayyidina Ali, tenang aja hati Mama Sidin. Lalu dilapas Sidin biar Sidin sampai menuntut ilmu terus. Nah itu Habib Salim bin Abdullah Asy-Syatiri. Ketika tahun 1961 Sidin mulai berdakwah dari kota Adan ke Tarim. Adan Tarim itu Sidin bolak-balik ya. Itu sebelum Sidin berdakwah, Sidin melihat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam mimpi. Bermimpi bertemu dengan datuk beliau yaitu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam mimpi itu Rasulullah menjulung, wa ya Salim khudil saif. Ya Salim ambil ini pedang, jar Habib jar Sayyidina Muhammad. Ikam aku daripada orang kafir. Lalu diambil pedang tadi oleh Al-Habib Salim bin Abdullah Asy-Syatiri. Jar takwil mimpi itu bahwasanya dapat izin khusus daripada baginda Muhammad untuk berdakwah di jalannya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu orangnya tawadhu'nya luar biasa. Sultan al-ilm. La ilaha illallah. Lagi halusnya itu asalnya ngarannya Umar, itu ada dalam manaqib. Lalu diganti Salim. Kenapa jadi Umar? Karena Sidin ancak garing. Lalu abah Sidinnya Habib Abdullah ini beelang berziarah ke makam Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad. Ta mimpi di situ.
Jar Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad, ya Abdullah, ganti ngaran anak ikam Salim, mudah-mudahannya kena selamat daripada penyakit. Akhirnya panjang umur beliau sampai 82 tahun umur beliau meninggal. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi perjuangan beliau ketika itu imbah berdakwah itu tadi sudah dapat izin daripada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau itu ketika itu pas kena zaman Suyu'i, zaman Suyu'i itu babuhan komunis ketika itu. Ketika itu Sidin keluar daripada masjid itu, dari belakang mobil langsung menabrak Sidin, takipai Sidin, makanya batis Sidin itu sakit. Ketika itu ramuk batis Sidin. Imbah tuh pulang kada sampai situ aja, babuhan komunis ini hendak membunuh, hendak menyakiti Sidin. Akhirnya dipenjarakan Sidin di Aden. Pertama Sidin di Aden disiksa di sana. Tapi Sidin itu ketujuh mengamalkan ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Tapi orang nangkai itu, orang sudah makamnya riba itu jadi nyaman nih, harus lawan Allah Subhanahu wa taala, apalagi makamnya bako. Ada itu aja imbah di Adan, pindah pulang Sidin, dipindah pulang ke penjara mana? Siwun. Jauh dari Adan ke Siwun tuh dipindah penjaranya, bahkan di penjara di bawah tanah lagi. Man, perjuangan kayak perjuangan bubuhannya menegakkan agama baginda Muhammad. Kita pang apa gasan Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Jadi Sayyidina Muhammad ayo seuyuh apanya paling kada hendak menghimungan aku kaja Sayyidina Muhammad hadiri majelis ilmu. Di situ kena ada titik hidayah. Hadiri majelis zikir. Hadiri majelis yang di sana diagungkan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uyuh kayak apa aja, sibuk nang kayak apa aja, berkorban panggasan Sayyidina Muhammad. Yang kita puji Sayyidina Muhammad, yang kita agungkan Sayyidina Muhammad. Kada sampai situ aja, imbah di Siwon dipindah pulang Sidin ke penjara Mukalla. Man, 3 kali di penjara. Tuh Habib Salim bin Abdullah Asy-Syatiri. Ulun masih ingat Sidin tuh menceramah lawas pian. Tapi ilmu Sidin ini ngarannya aja Sultan Raja. Mun Sidin itu biasanya kami itu hari Rabu itu ada hari Rabu bulan Rajab itu, nah bulan Rajab itu hari Rabu. Itu imbah sembahyang subuh berwirid di Darul Mustafa, imbah itu langsung ke Masjid Jami'. Ke Masjid Jami' situ biasanya Maulid Syaraful Anam. Maulid Syaraful Anam tuh lawas pian. Maulid Syaraful Anam tuh lawas. Imbah tuh pulang amunnya ada Habib Salim Satiri. Itu bisa 3 kali bisa guring sopo. Hanya tuntung. Artinya kena tuh guring terbangun, guring pulang kena terbangun, guring pulang terus bagian talabah banglah. Saking lawasnya Sidin tuh pandir. Tapi bagi babuhannya yang ketujuh lawan ilmu, tambah rami. Kenapa? Karena ilmunya itu Sidin membahas masalah rukun Islam, lain lagi pembahasannya. Sultanul Ilm, Sultanul Ulama bisa berpandir. Biasanya kami bulik mulai subuh lah tidak di masjid situ nah. Bulik kami ke dalam Mustafa itu bisa jam 10:30 hanya tuntungan. Adalah yang sanggup duduk mulai sembahyang subuh sampai jam 10:30. Allahu Akbar. Itu Sidin berpandir, kita mendengarkan aja. Itu saking semangatnya Habib Salim bin Abdullah Asy-Syatiri. Ada sebuah juga Sidin bermimpi lawan Al-Habib Abdullah bin Abi Bakar. Sidin itu banyak bermimpi lawan babuhan salafus saleh. Salah satunya Sidin dimimpi Al-Habib Abdullah bin Abi Bakar Al-Aidarus. Orang yang pertama kali bergerak Al-Aidarus. Itu pedatuan Sidin daripada Al-Aidarus. Dimimpi imbah bermimpi sekalinya suruh Sidin bermuka muntung, lalu diludahi oleh Habib Abdullah bin Abi Bakar Al-Aidarus. Kada itu aja, termimpi anak Sidin pulang. Siapa anaknya Habib? Habib Abu Bakar Adani. Habib Abu Bakar Adani ini sahibul laban, yang mana tuh jar Sidin, wahai sama, wahai langit, turun hujan susu. Turun ketika itu hujan susu, rahmatnya Habib Abu Bakar Adani. Termimpi Habib Abu Bakar Adani, jar Sidin, wahai Salim, ikam terus berjuang di jalan baginda Muhammad karena ikam akan melihat hasilnya. Sabar, insya Allah ikam akan melihat hasilnya. Lalu salah satu daripada hamba Allah termimpi lawan Habib Abu Bakar juga. Habib Abu Bakar ini mahadangi di muka lawang. Imbah mahadangi di muka lawang, pian mahadangi siapa? Habib Abu Bakar Adani mahadangi Habib Salim bin Abdullah Syatiri kah? Kada jasir. Amma Salim
Adapun Habib Salim Syatiri itu sudah ada di dalam qalbuku ya Sidin. Aku kada perlu menghadangnya, kenapa? Karena ini sudah ada di dalam hatiku ya Sidin. Tapi aku menghadangi orang lain ya Sidin. Kan? Itu luar biasa ilmunya. Nih, Abah pernah makan di rumah Sidin, orangnya pemurahnya nang kayak apa? Muna ada tamu, kambing, makanan kambing tuh, mana kekanakan ada di Sidin. Pemurah benar. Nah, mudah-mudahan kita dapat berkah beliau malam hari inilah kita. Makanya jar Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas, jar beliau apa? Idza dzakaratal waliya au ismal wali imtaddatil wuslatu bainaka wa bainahu. Amunnya kita mengingat atau kita menyebut satu daripada nama orang para aulia Allah, maka itu ada hubungan batin kita lawan Sidin, bergetar hati Sidin itu ketika disambat. Oh ternyata di simpang Sungai Baru sini disebut nama beliau. Ya mudah-mudahan rahmat Allah Ta'ala turun insyaallah, dan mudah-mudahan kita juga berataan mendapatkan karomat yang sebagaimana Sidin dapat karomat, yaitu mati dalam keadaan husnal khatimah, la ilaha illallah. Lalu Sidin kenapa jadi ulun sambat Sidin itu mendapatkan maqam baqa? Karena Sidin sudah fana lawan baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa jadi fana lawan baginda Muhammad? Itu ada ngarannya Syekh Hasan Sayyadat Ba Umar. Itu di zaman beliau. Syekh Hasan Ba Umar ini temimpi lawan baginda Muhammad. Pas temimpi lawan baginda Muhammad, bipai sekalinya Nabi Muhammad rupa Sidin seperti muka Habib Salim bin Abdullah Syatiri. Nah itu tak. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi. Mudah-mudahan dosa kita diampuni oleh Allah dengan berkat beliau. Mudah-mudahan kita mati sebagaimana beliau mati. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa hdinal husna bi hurmatihim wa amitna ya Allah fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Kita minta pimpin akan Habib Fauji, kita suruh beliau untuk mentalkinkan zikir. Karena bipai ini setiap majelis ulun ini bipai diakhiri dengan talqin zikir 3 kali bipai. Jadi pian berdahulu kena kami mengumpati pian. Kada apa kalau biplah kena pian mengucapkan zikir la ilaha illallah 3 kali, kami mengumpati kena pian berdahulu hanya kami. Kada pian bipai. Jadi sebagian riwayat itu siapa yang mengucapkannya dengan nyaring lentang, maka Allah Ta'ala ampuni 4.000 dosa. Mudah-mudahan dosa kita diampuni oleh Allah berataan insyaallah. Dan ketika kita mengucapkan la ilaha illallah, apalagi daripada zuriat Sayyidina Muhammad, apalagi dari ahlillah, bukan para aulia Allah, itu arasnya Allah bergoncang. Ayo kita goncangkan aras hari ini. Inya hakun berdiam. Asal napa ajarnya? Asal orang yang mengucapkan kalimat la ilaha illallah itu diampuni dosanya yang telah lalu. Nah kita minta kepada Habib Fauji, bahkan kita bertahlil gasan Habib Salim Syatiri dan salah satu daripada kai daripada jamaah kita yang meninggal. Mudah-mudahan mereka dapat rahmat berataan. Kita minta Habib talqin pian berdua lebih baik karena bebuahnya mau umpati 3. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Afdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah
Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimat haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa biha namas sallallahu alaihi wa aminin.